que c'est doux, l'instant de se perdre assez pour penser. Me voici délivré du souci de penser. Baise-moi, bouche pour qui je ne suis que bouche. Mais cette bouche est celle d'un ennemi que le baiser rend sauvage, qui me s'est réduite et ne m'épargnera rien. Orgueilleux, plein de foi dans l'issue triomphale, il montre un dédain barbare des moyens. Les cheveux, la jupe, le linge fin, il les froisse et les foule ensemble comme s'il n'avait pas le temps de me dévêtir. Nous nous sommes dit tu. C'est moi qui murmure, honteuse. Attendez. Nous nous sommes dit tout. C'est moi qui défais et dissimule l'épingle qui blessait, la boucle, le ruban. Nous nous sommes dit vous. C'est moi couché et les reins sur le tapis qui lui donne le coussin de mon corps un peu meurtri. Oui, nous nous sommes tous. Et c'est moi pourtant, quand il repose au creux de mon épaule, son front voilé de cheveux. Nous nous sommes foutus. Ses yeux fermés et sa bouche entrouverte. Sur la gueule, tant de fois. C'est moi la plus heureuse. Et moi, dans mon émoi. Je nous voyais foutus. Tu as abattu. Tes as et tes atouts. Mais j'étais prête à tout. C'est moi la plus heureuse. Par avance, battue. Je te disais tu, moi. Tu, moi, si tu es un homme. Tu n'es qu'une pauvre pomme. Car tu n'as jamais pu. C'est moi la plus heureuse.